Nkoro kwa Philip Nyamato Obwaya omumenyi bw'Erigoma Ward naende ninche omonyakerogo bw'enyagitari ya Keroka board. Bono amang'ana aya agendererete ng'a yokoimpeach omogabana igo toroche atuaffectiri sana buna abagetutu, ekiagera tobwate emeroberio totagete nyagitari oigorwe ekonye abanto baito, twamanyire konyora ng'a mbatagete koimpeach omogabana. Bagocha koimpeach omogabana igo bono abanto baito mbari gochandeka totegemeete ase enyagitari ya Keroka. Inche okobori kwane na aba baminto tore na barabwo abagaka ba Erigoma na bogetutu engima igo togosaba aba MCA baito na omogabana baikaranse bagambe erio barore tokonya abanto baito. Riria twarenge Nyamira bariete eira omogabana na omodeputy oye batebete ng'a bagotokorera egasi baimogetie chibibiria gochia igoro. Bono ngosaba ng'a omogabana na omodeputy bakwane eruga eyemo barangerie aba MCA bachake gokora amagenderero goetera ase aba MCA aba ase chiward chiaito. Naro nabwate mbuya mono. Nkoro kwa Peter Nyabuto Aoga igo nomomenyi bw'Erigoma igo toigwete korwa amangaseti na echiredio ng'a aba MCA ba Nyamira County obatagete korusia omogabana office goetera impeachment. Intwe muna abagaka babogetutu igo tokwamireria na ntogokana omoroberio bwokorusia omogabana office totaraboriwa. Ekatiba egoteba kanga aba MCA mbaete batoborie batotebia amamocho omogabana akorire tomae koba advice naki bachi gokora. Lakini okoba totaraboriwa ntogotaka omogabana achandwe ase egasi agokora. Igo tokoboria muna abagaka babogetutu twakanire mono okorusia omogabana office. Tiga aba MCA bache batotebia amamocho ya omogabana tomae koba inki bagochi gokorera omogabana. Naende tokoboriga tiga barwa ribaga emeroberio emeao yokogayana ekore egasi bamae goika step yokorusia omogabana office nore egochi konyarekana. Lakini muntu na abagaka babogetutu twakanire omogabana tabasa korusiwa office through impeachment.